ya Damascus. Niri xikongomelo xa Saul a xi bile ngopfu. Niri xikongomelo xa Saul a xi bile ngopfu. Niri xikongomelo xa Saul a xi bile ngopfu. Ku ya dlaya vazalwana va ri hava nandzu. Ku ya dlaya vazalwana va ri hava nandzu. Ku ya hlasela vazalwana va ri hava. Rendzo ra Saulo, Rendzo ra Saul, ku ya Damascus. niri xikongomelo xa Rendzo ra Saul, ku ya Damascus. Rendzo ra Saulo, Rendzo ra Saul, ku ya Damascus. Saul, Rendzo ra Saul, Saulo, ku ya Damascus. hi, Saul, Rendzo ra Saul, ku ya Damascus. niri rendzo ra Saulo, Rendzo ra Saul, ku ya Damascus. niri rendzo ra Saulo, Rendzo ra Saul, ku ya Damascus. niri rendzo ra Saulo, Rendzo ra Saul, hi. ku ya Damascus. Rendzo ra Saul, ku ya Damascus. Xikongomelo xa Saul ku ya dlaya vazalwana. Xikongomelo xa Saul ku ya hlasela vazalwana va ri hava nandzu. Hina vazalwana hi tikomba yi ri hava ntamu. Hina vazalwana hi tikomba wo hi nyajiwe ngopfu. Makhombo hinkwawo ya ta eka hina. Makhombo hinkwawo ya ta eka hina. Miringo hinkwayo yi ta eka hina. Miringo hinkwayo yi ta eka hina. Hina vazalwane Jehovha wa hi lwela. Hina vazalwane Jehovha wa hi seke. Hina vazalwane Hina vazalwana, Jehovha wa hi lwela. hina vazalwana. Hina vazalwana, Jehovha wa hi lwela. Hina vazalwana. Hina vazalwana, Jehovha wa hi lwela. A ndzi ti lweli mina. Hina vazalwana, Wo lweriwa. Jehovha wa hi lwela. Loko va siya va ni Hina pfukela vazalwana, mandla. Jehovha wa hi lwela. Loko va lala va nga va ni Hina pfukela vazalwana, mandla. Jehovha wa hi lwela. Loko va lala va nga va ni Hina pfukela vazalwana, mandla. Jehovha wa hi lwela. Hina vazalwana. Hina vazalwana, Jehovha wa hi lwela. Jehovha. Hina vazalwana, Jehovha wa hi lwela. Wa yi seketela. Hina vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Hina vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Aka yi tshiki yi lova. Hina vazalwana, Aka yi tshiki yi Jehovha wa hi seketela. Saulo. Hina vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Mani chavi, yemi moya Hina vazalwana, valoyi. Jehovha wa hi seketela. Loko ni tlele wa ni Hina seketela. vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Loko ni famba wa ni Hina vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Valala va nga va ni Hina chava. vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Loko ni tlele, Hina vazalwana, a ni chavi. Jehovha wa hi seketela. Saulo. Hina vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Saulo, i vanhu va nkoka. Hina vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Saulo, i vanhu va nkoka. Hina vazalwana, Jehovha wa hi seketela. Hina vazalwana, Jehovha wa hi lwela. Xikongomelo xa Saulo a xi bile ngopfu. Ni ri xikongomelo xa Saulo a xi bile ngopfu. Xikongomelo xa ku hleva un'wana makwerhu wa wena ku n'wi twisa ku vava. Xikongomelo xa ku hleva makwerhu. Ni ri xikongomelo xa munhu wa ku hleva a tshwikisa mahlo hi mhaka ya ku hleva makwerhu. A tshwikisa mahlo ku hleva makwerhu. Hayi Saulo, u tleta vanhu moya ya wena leyo biha Saulo wona. Ni ri tleta vanhu ni mimoya ya wena leyo biha kerekeni. Langutisa Saulo, mimoya ya wena ya ku hleva. U hlevile na mifundhisi a nga chavi.
cha kuyana mansa moya wawe wa mawe